Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı Gagauziya gün-gündän programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Büün bizdä studiyada bulunêr cümnä aktivisti Pötr Zlatov. Zaman hayır olsun sizä, Pötr Georgiyeviç, hem dä çok saa olun, ani kayıl oldunuz da geldiniz büün, katılêrsınız Gagauziya gün-gündän programasına. Saa olun, beni çaardınız. Saygılı siiredicilär, bir kısa aralıktan sora biz genä buluşacez bu studiyada. Kalın bizimnän. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı hem musaafirleri, saygılı bizim musaafirimiz. Büünkü körmememizdä laf gidecek durum için, angısı baalı Gagauziya Halk Topluşun seçimnerinnän elektoral proţesi avtonomiyada zamandaşta durgudulu tartışmaklar regionun hem devlet kanonu arasında sebebinä görä. Ne siz düşünersiniz bu durum için, Pötr Georgiyeviç? Nu, bu tartışmak yollandı birkaç ay öncä, taa ileri. Bu problemayı var nasıl bakmaa iki taraftan. Birinci, bu yuridik tarafından, hukukçu taraflarından. İkinci dä geopolitika tarafından. Şindi bän isteerim kısadan durgunmaa birisindä hem ikisindä. Ne olêr? Yuridik tarafından problema yok hiç. Ani Gagauziyada yapmaa bu, geçirmää, hazırlamaa hem geçirmää bu seçimneri. Var kodeks Gagauziyanın, var Moldova kanonu, Gagauziyanın statusu. Onun için bu taraftan nicä 23-üncü yılda başkan seçimnerini biz geçirdik. Moldova katılmadı hiç. Ne onnarın bu genel komisyonu, ne başkası, kimsey karışmadı. Sudlar söledi, ani hepsi ii oldu, geçti. Şindi zamannar diişti. Moldova Genel Komisyonu deer, ani bizdä var, Moldovada var kendi kodeksi, da hep seçimnär, ani geçer Moldovada, lääzım geçsinnär ona görä. Biz deeriz, bizdä var kendi kanonumuz bu taraftan. O dedi, yok. 22-nci yılda çıktı ölä bir kanon, ani bir karar kabletti Moldova parlamento, ani kuvettä o kanonnar, ani kabledildi Moldovada taa geç. Onun için te o kanon, статьи kanona, ani Gagauziya statusuna, onnar çalışmêêrlar. Ama çoklu bu studiyada da, başkasında da, açan buluşardılar da Gagauziya, Moldova milletvekilleri, okunuldu. Te bän dä isteerim taa bir kerä getirmää aklınıza, ne yazêr bu kanon об особом правовом статусе. Bizim için bu kanon. Söleyecäm ilkin rusça, sora biz onu çevirecez gagauz dilinä. Управление в Гагаузии осуществляется на основе Конституции Республики Молдова, настоящего закона и других законов Республики Молдова с исключениями, предусмотренными настоящим законом, не противоречащими уложению Гагаузии нормативных актов Народного собрания Halk Topluşu Гагаузии. Ne sölener burada, ani herbir kanon, angısını kabledecek, kableder parlamento, Moldovanın parlamento, o diil lääzım karşı gitsin bu kanona. Yok nicä o gitsin. Siz açan kabul edersiniz bir kanon, var hukukçular. Bän düşünmeerim, ani bu kanonnarı Moldovada yazêr milletvekilleri. Herbir komisyonda var kendi hukukçuları, var yurt dışından da bir alay orada oturêrlar, hazırlêêr başkası. Onnar kaldırêr sade ellerini, bakêrlar, ne kadar bu uyêr, doorudêrlar bu kanonu ötää bu yana. Onnar lääzım bilsinnär, ani Moldovada var avtonomiya, onun var, demäk ki, kendi права, как бы, hakları. Hakları var kendi. Da onnarı lääzım kullanmaa. Onnar kabul ettilär kendi bu kanonu, ani geçirmää seçimneri Moldovada. Bunu koymadılar orayı. Bitkidä, bitki statyada lääzımdı yazılı olsun, ani seçimnär Gagauziyada ayırmakta Halk Topluşun milletvekillerini hem başkanı geçiriler Gagauziya kanonuna görä. Bu kadar, всё. Problema olmayaceydı. Şindi deerlär te, hazırladılar положение, angısını lääzım kabul etsin bizim Halk Topluşu, da kendisi lääzım sölesin ölä, ani Moldovanın kodeksi durêr taa üüsek, ne kadar bizim kodeks. Hem biz bişey yaparsaydık, bizim komissiya, genel komissiya, seçim komissiyası yaparsaydı bişey, ani onnar beenmeerlär, onnar kendi постановлениесindän, onnar bunnarı hepsini yok edeceklär. Seçimnär gidecek diil bizim kanona görä, a Moldovanın. Onun için te bu dartışmaklar yollandı birkaç ay. Bizim milletvekilleri giderlär Kişinöva, konuşêrlar. Büün Gagauziya Halk Topluşu barabar Moldova Merkez seçim organı azalarınnan hem Moldova parlamentin deputatlarınnan kurdular kompromiss için dokumenti, angısında laf gider, nicä seçimnär bu durumda lääzım geçsinnär. Sizin bakışınıza görä, yardım edecek mi bu dokument çıkmaa bu zor peydalanmış durumdan? Nicä büünkü günä hazır o положение, o bizä yaramêêr. Bän ölä duyêrım, ani 100% bizim kodeks seçimnär için lääzım olsun yukarda tehnik tarafından, tehnik tarafından. Bizim, bak, bu kanon, o taa küçük, taa az, demäk ki, onda var orada, nicä demäk ki, diil ölä derindän hazırlı bezbelli zamanında. Tehnik tarafından naşı etişmeer, var nasıl almaa oradan, tehnik tarafından. Ama onnar yok nicä karışsınnar, ne registraţiya, ne çıkarsınnar, ne bizim постановление, demäk ki, komissiyanın, onnar yok nicä onu отменять etsinnär. Geeri ursunnar. Da, geeri ursunnar, yok nicä. Onun için etişärsä dä bu положение, etişärsä bu положение sessiyadan, bizim te öbür afta, bän annadım, olacek sessiya, genä toplanaceklar, bakaceklar, ne kadar naşı annaştılar, o yüzden her afta diişer. Bişey diiştirer. Bizim dä milletvekilleri bir boyu, demeyecäm, ani hepsi, bir boyu kayıl oldu, ani lääzım gitmää karşı-karşıya, lääzım girmää onnarın da neselerinä. Вот. Bän bölä düşünmeerim. Onnarın büüdü çok istedikleri. Biz isteeriz bölä, biz isteeriz bölä. Bölä sizin istediklerinizi siz toplayın onu bir tarafa. Var kanon. Onu var nasıl. Açan bilmeersin naşı yapmaa, te İvan Georgiç Burgucu dooru yazdı. Açan bilmeersin naşı yapmaa, yap kanonca. Var kanon. Sän onu ya kullanêrsın, ozaman hepsi olacek ii, sudlara etişmeyecez. Ama istediklerini yaparsaydın, ozaman kanonu, nicä ona deerlär, var nasıl urmaa bir tarafa. Ama biz, bän isteerim bir-iki dakika konuşmaa, neçin biri karıştı geopolitika. Bu, demäk ki, o даже taa yukarda durêr, ne kadar te bu şindi dartışmaklar, ne olêr orada-burada. Nedän? Moldova girer Avrupa Birliinä. Söledilär, Cumhurbaşkanı da, Başbakan da, Meclis başkanı da, Moldovanın parlamento başkanı, hepsi, kapunun önündä, Avrupa Birliinin önündä çok devlet durêr, Balkannardan da, Türkiye dä durêr, 20 mi, 30 yıl mı, orayı hepsini koyêr merelä, pek çok var положение, angıları lääzım geçsinnär sıradan. Ani Moldova lääzım yaklaşsın, hepsi naş isteer Avrupa Birlii. Ozaman bizä söledilär, ani var plan B. Onnar hazırdı. Plan B, girmää Avrupa Birliinä, birleştiynän Romaniyaylän. Bişey lääzım yapmaa. Te bu dartışmaklar yollandı bunun için. Diil ani gagauzlar gittilär karşı Kişinöva, osa başka bişey. Bu masal. Girdi bir geopolitika. Ne ozaman bekleer bizim regionumuzu ileri dooru? Zamannar diişerlär, bän isteerim sölemää. Bu zor vakıt geçecek. Çoklu uurêrlar panika. Panika diil lääzım. Zamannar diişerlär. Geçecek bu da. seçimneri biz geçirecez. En kötü olacek, açan biz onnarı yapacez kendimiz. Biz ölä dä lääzım yapmaa, biz kendimiz onnarı lääzım. 30 yıldan taa zeedä biz geçirdik, Kişinöv karışmadı, kaybelmedi, ne Gagauziya, ne Moldova, ne dünnä kaybelmedi. Biz onnarı kendimiz geçirdik. Hem bitkidä, te nicä bitki başkan kerä sudlar söleerlär: kanona görä geçti bu seçimnär, geçmedi mi kanona. Şindi sud da söleyecek, angı kanona gibi geçecek bu seçimnär. Biz şindi annamêêrız. Если о особом правовом статусе, orada yazılı, kim hazırlêêr, kim geçirer seçimneri. Sud söleerse, te onnar geçtilär bu kanona görä. Bu olacek diil dooru. Zerä orayı katıldı Moldova kendi kanonunnan. Bu da problema. Pötr Georgieviç, cümlä temsilcileri nışannêêrlar, ani pek önemli bu krizistä üürenmää halkın bakışını. Siz lafedärkän insannarlan, ne üürendiniz, ne üürenersiniz, ne düşünerlär insannar bu peydalanmış durum için? Angısı var gözünüzdä? Siz bilersiniz, ani bän düşünerim ölä, ani 90% millet biler, ani Gagauziyanın var kendi temel kanonu, уложение, var kodeksi. Da biz 30 yıl geçirdik bu seçimneri bu kanonnara görä. Hepsi iiydi. Ani şindiyädän bizdä problema yoktu. Bän ölä düşünärdim, ani te bu положение, ani lääzım kabul etsin. Bän annamêêrım, neçin ölä Gagauziya onu kabul etsin. Lääzım da herbir küüdä olsun toplama insanı. Orada var milletvekili, var primar, hem var sovetnik. Nasaatçılar. Da, nasaatçılar var. Onnar lääzım toplamaa, hem millet kim kayıl olêr, hepsi toplansın da annatmaa. Zerä ölä bän söleerim, ani te bu naşı olêr Kişinöv Komrat arasında, 99 hem 99 bilmeer, ne olêr. Sade milletvekilleri biler. Zerä bitki kerä, açan biz toplandık, oldu общественное слушание. Cümlä seslemekleri, aha. Da, bizim ispolkom söledi: "A bizdä haber yok, ne olêr." Siz bilersiniz, onu bir erdä tiparlamadılar. Millet bilmeer. Onun için bän düşünärdim bölä, ani herbir kasabada, herbir küüdä lääzımdı olsun сходы, da orada bu iş için lääzımdı konuşmaa da annamaa. Toplasın sora bir grup var halk topluşunda, toplasınnar da baksınnar, ne bu iş için söleer insan. A insan söleyecek bölä: var kanon, kullanın onu. Diil istemeklerini bir kimseyin, Moldova Genel Komisyonu ne isteer, onu yapmaa. Bu diil dooru, bu diil kanona görä. Seçimnär lääzım geçsinnär, onnarı hepsi bekleer. Bu üzerä kuvetlär dä maasuz kuralları belli ederlär. Biri onnardan, ani Gagauziya Merkez seçim organının azaları lääzım kontrolü geçsinnär, ki belli etmää, ani onnar hazır dooru çalışmaa. Nicä sayêrsınız, neçin bu lääzım olsun? Sizin bakışınız. Bu yazılı Moldova kodeksindä, seçim kodeksindä. Yoksaydı sudtan, ani sän kanona karşı gittin, ani sän под следствием, demäk, ili sendä var приговор. Kalanını hepsi var nasıl olsun. Biz seçimä gideriz. Sizä sorêrlar mı, aldın mı kiyat SİPtan, ani sän var nasıl gidäsin seçimä? Osa başka erdän ödedin mi sän vergileri, ili bişey çalmadın mı devlettän, osa bir kimseydän para? Burada da hep ölä. Bizim kanonda bu yok. Bundan kaarä politikacılar sık söleerlär, ani deputat görevinä kandidatlar da lääzım kontrolü geçsinnär. Kimi politikacılar şüpelenerlär, ani bu getirecek ona, ani kandidatların sayısı azalacek. Siz nicä sayêrsınız, lääzım mı kandidatlar korksunnar bu proţeduradan? Bu proţedura, onnar şindi koydular hepsini bir nestä, bir sayıya, demäk ki, ЦИК, kandidatlar hepsi lääzım alsınnar bunu, ani o diil hırsız, ani o ölä-bölä. Bän bir isteerim göreyim, kim olacek kandidat millet vekillerinä, kim gidecek Halk Topluşa, bän isteerim, ani onnar bilsinnär, nereyi onnar giderlär. Naşı bu kanon, nicä onunnan çalışmaa, nicä onu hazırlamaa, nicä onu bakmaa. Diil baarmaa orada çoban gibi kırda koyunnara ya eşää, ama götürmää kendisinä akıllı. Belli olsun, ani bu parlament, ani o Halk Topluşu. Hem o bilsin, nereyi o gider. Ani bu er, Halk Topluşu, neredä hazırlêêrlar, kabul ederlär kanon, angısı yardım olacek Gagauziya ilerlesin, bizim insan taa kolay, taa ii yaşasın. Te bunu onnar lääzım annasınnar. Sän hazırsın mı bu erä? Gider herkezi, kimin var parası, hem kimin var parası, iş adamnarı, hem problemni bizim millet vekilleri. Her gün var nasıl bassınnar onun biznesinä, çocuklarına, karısına, bir kimseyä, da o gider karşı bizim Gagauziyaya. Bu var, büünkü gündä bu var. Te bakın, nicä bir boyu orada yapêr bunu. Bir sıcak er ona lääzımmış, o korkêr, ani biznesini kaybedecek, korkêr, ani çocuklarına baskı olacek. Bu diil dooru. Gidersin orayı, çalış Halk Topluşunda, çalış devletä. Te bölä lääzım olsun. Çalış kurmaa eni kanonnarı, angıları getireceklär. Sän lääzım biläsin, nereyi sän gidersin. Hem çokluuna, bän çokluuna adaylara söleerim, kandidatlara. Sän neçin gidersin Halk Topluşuna? Ha, bän giderim yardım etmää küüyä. Küüdä var primar, küüdä var nasaatçılar. Senin başka işin. Dooru, sän oradan ayırıldın. Sän onnarlan bir erdä annaşasın, ne lääzım küüyä, öteyä, bu yanı, burada veriler para da veriler, kontribuţiya, onu, bunu sän lääzım olasın. No bu diil, demäk ki, hem ilerdä sän naşı lääzım yapasın. Annêêrsınız? Bän ölä düşünerim, ani ileri dooru bölä gidärseydi, lääzım yapmaa bir aylık bir kurs, ya ödäsän orada 1000-2000 ley, sana okusunnar bir ay. Naşı bu Halk Topluşu, sän naşı orada lääzım yapasın, hazırsın mı sän, diilsin hazır, versinnär elinä tölä bir parça kiyat, ani sän bu kursu geçtin, ani sän var nasıl olasın aday. Ama diil bölä herbir, pardon, Var nicä okumaa da geçmää deputat görevinä, da sora genä deyecez oturmaa orada 4 yıl. Var nasıl, no sän bilecän, sän nereyi gidersin. Sana akıllı hukukçular okuyaceklar, ani sän bunu lääzım biläsin, bunu lääzım biläsin. Da bekim bir kimsey düşünecek, ha, bän diil orayı giderim. Bän neçin orayı gidecäm? O problemni er. Sizin bakışınıza görä, Pötr Georgieviç, söleseniz, bu yıl Gagauziya Halk Topluşuna seçimnär geçeceklär mi? Seçimnär geçeceklär bezbelli güzün. Zerä bän ölä duyêrım, ani bir boyu Kişinövdan onnar düşünerlär, ani hem çektilär bu bizim seçimneri Halk Topluşuna, ani bir erdä geçirmää iki seçim. Halk Topluşuna hem başkan seçimneri. İnsannar bakarkana büünkü duruma, söleerlär, ani ileri dooru hiç tä bilmeerlär, ne yapmaa hem dä ne beklemää kuvetlerdän. Nicä onnarı inandırmaa bu politika hem seçim proseslerinä, söleseniz? Korkmaa diil lääzım. Bizä ne söleerlär, açan bän görerim, ani açan gider dialog Komrat-Kişinöv, onnar bizi biraz korkutmaa ederlär mi, gülmää alêrlar mı, söleerlär ölä, ani Rusiya uzakta, a Türkiye sizi unuttu. Onun için bän isteerim sölemää bölä, zamannar diişer. İnsan yaşêêr umutlan, ani ileri dooru ii olacek. Bän dä söleerim, ani seçimnär geçecek, bizim Halk Topluşu toplanılacek. Da ondan sora olarsa Halk Topluşu alis patriotlar orayı düşärseydi, taa çokluyu demäk ki, annaşarsalar biri-birinnän, te ozaman yollanacek dialog, alis dialog. Zerä te şindi ne olêr, onnar ani bizi sıkıştırêrlar, demäk ki bu положение kabletmää, bundan sora yollanacek dialog, lääzım yollansın dialog Halk Topluşu hem parlament Moldovanın, nicä biz ileri dooru yaşayacez. Ozaman onnarda olacek mandat bütün. Onnarda şindi dä var mandat. Onnar sade kanon yok nasıl kabul etsinnär. Kalanını onnar hepsini var nasıl yapsınnar. Onnar mandatlar vereceklär ozaman, Açan gelecek eni milletvekilleri? Ölä olarsa, ani nesoysa sebep için seçimnär geçmärseydilär Gagauziyada, söläsiniz, neyä bu var nasıl getirsin bizim avtonomiyamızı ileri dooru? Neyä var nasıl getirsin? Var nasıl bu milletvekilleri kalsınnar öbür yıllardan da. Onnar var nasıl çalışsınnar taa bir yıl. Problema bu taraftan yok. Bän söledim, ani onnar var nasıl çalışsınnar. Dartışmak olacek ileri dooru. Da iki taraf da düşüner, ani bir şey diişecek. Ama burada var taa bir büük problema. Çok büük problema Gagauziya Konstituţionnıy sudtan, o taraftan var. Onun için onnardan var nasıl beklemää, naş isteersin. Kimi insannar deerlär, ani bu seçimneri atlamêrlar geçirmää, ki başkan seçimnerini dä birdän geçirmää. Siz nicä sayêrsınız, lääzım mı bunu yapmaa? Zamanı geldiysän, belli bir şey lääzım yapmaa. Olarsaydı vakansiya, Gagauziya kanonnarına görä, 3 ayın arasında lääzım geçirmää seçimneri eni. Bunu Halk Topluşu lääzım olacek yapsın. Başka, kanona görä başka yok yol. Bu bir yol var. Yok başkan, hazırlamaa, geçirmää seçimi. Başka türlü yok nasıl. Bu yazılı kanonda da Gagauziya için, bu yazılı bizim kodeksta da, hepsi bizim kanonnarda yazılı, ani bölä lääzım olsun. Pötr Georgiyeviç, hepsi deputatlar kayıl diil kompromislän, angısını teklif eder Halk Topluşu. Ne var nasıl başka yapmaa, var mı başka çıkış bu durumdan? Kompromis kompromisä benzämeer. Biz gidärseydik onnarın, demäk ki, istediklerinä, bu bir, bu diil kompromis. Kompromis var nasıl gitmää bir uradan. Ondan yukarı yok nicä kalkınmaa. Bän söledim, naş etişmeer bizim kodeksta, Gagauziyanın kodeksindä, var nasıl almaa oradan. No bu sade tehnik voprosları, ani, demäk ki, registrä etmää, geçirmää seçimneri, bu karışmêêr. O üzerinä bu var nasıl olsun sade kompromis. Ama kim geçirecek, kim registrä edecek, hem ani çıkarmasın Kişinöv bizim kandidatları, bu üzdän üz lääzım olsun. Bu lääzım kalsın Gagauziyanın tarafında. Saklamayacez, göreriz, ani büünkü seçimnär sisteması Gagauziyada geçer diil kolay etapı, norma uurunda adaptaţiya hem dä annaşmak proţeduraları. Eer notalarsaydık durumu bütündän, sizin bakışınıza görä, nesoy baş problemalarınnan karşı geldi avtonomiya bu etapta hem dä nesoy dersleri var nasıl almaa peydalanmış durumdan? Nu, problemalar, biz konuştuk, şindi çok problemaları biz açtık. Siz görersiniz, ani bir dä sud sölämeer, neçin biz yok nicä onnarı geçirmää. Sud sölämedi. Bir kerä onnar durguttular постановление, ikinci kerä durguttular. Ama onnar vermeerlär kiyat, neçin onnar durguttular. Sanêrsınız bunu? Onnar yok ne yazsınnar orayı. Orada lääzım yazmaa, ani Gagauziya dooru. Onnar bunu yazmêêr, onnar durgudêrlar. Evet. Onun için bän dä, kalanı da, kim yaşêêr Gagauziyada, düşüner bölä, ani onnar diil dooru. Siz sölämeersiniz, neçin, ne kabaat var Gagauziyada. Biz düşüneriz, ani siz diilsiniz dooru. Söleyin. Ama bakın te o kanonnara, ani siz kabul ettiniz. Ne yazêr orada? Onnar bunu yapmêêrlar, yapmayaceklar. Biz bileriz, Министерство юстиции danıştı Конституционный suda. Ani bakmaa, ne yapmaa bizim kanonnan. Yani Moldova kanonunnan, Moldova statusun. Biz onu bilmeeriz. Ne kabul edecek Конституционный суд? Onnar var naş isteersin kabul etsinnär. Siz, nicä Gagauziya patriotu, söleseniz, var mı çıkış bu peydalanmış durumdan? Varsa da, nesoy siz onu görersiniz? Çıkış ne? İki taraf ta lääzım baksınnar, ne kanonnar şindi var, kullanılêr. Onnara görä geçirmää. Bir boyu lääzım çeksin kendisini geeri. Bu kadar toplanma da, demäk ki, annaşmama, nicä olacek bu seçimnär, bunu bän kimney annamêêrım. Bir sıra sölemediniz, Pötr Georgiyeviç, ani geçirecez seçimneri Gagauziyada. Siz angı seçimnär için söleersiniz? Gagauziyanın Halk Topluşuna ya da başkan seçimnerinnän barabar? Ya da ayırı, nicä düşünersiniz, plannêêrsınız? Biz şindi hazırlanêrız, hem laf gider bu Moldova için konuşêrız, sade Halk Topluşu. Halk Topluşu için. Hem burada da yazêr, bu положение, ani şindi kabul edilecek, beki bir afta, sade bir kerä, hem bir seçimnerä, Halk Topluşa, ani önümüzdä, başkan için şindi gitmeer, hepsi susêr. Ama hepsi aklısında tutêr, ani bu var nasıl olsun. A burada yazılı, ani yollanarsaydı başkan seçimneri, bän sanêrım, ani yollanacek ikinci seriya dartışmak. Kim geçirecek, nicä aday? Zerä bizim bir aday uje söledi, ani kandidat, ani lääzım bilsinnär romen dili, ikinci söleyecek, ani lääzım çin dili, ötää bir yanı. Bunnar hepsi fantaziya. Bilmärseydin, konuşma. İstärsin annamaa, naşı, hem nicä olacek, aç kanonu da oku. Çoklu bilmeer okumaa bezbelli. Yoksa okuyêr ölä arada. Pötr Georgiyeviç, hem dä benim kollegam İvan Çakus ta gösterer, bizim programamız yaklaşêr sonuna. Bitki soruşum olacek bölä. Sizin büün var kolayınız Gagauziya radio televizionun cümnä kompaniyanın yardımınnan danışasınız bizim yaşayannara, angıları herzaman çıkêrlar seçimnerä. Nicä Halk Topluşuna deyecez, ölä dä başkan seçimnerinä, ölä dä deyecez, ani primar seçimnerinä, nasaatçı seçimnerinä. Buyurunuz. Nu, bän naşı var nasıl söleyim, ani isteerim sölemää, ani çıkın, ne kadar taa çok insan çıksın bu seçimnerä. Olmayın bir tarafa. Gagauziya bulunêr zor durumda. Sade bizim milletin yardımınnan biz var nasıl olacek yapmaa o işi, ani gidecek, ani yarayacek Gagauziya, ani yarayacek diil bana, diil sizä, hepsinä. Hem ayırın ölä deputatları, angıları bitkiyädän duraceklar Gagauziya intereslerinä görä. Saa olun, Pötr Georgiyeviç, ani buldunuz vakıt da geldiniz büün, açıkladınız kendi bakışınızı büünkü peydalanmış durum için nicä Moldova devletindä, ölä Gagauziyada da. Saa olun siz dä, çaarın, gelecez. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı hem dä musaafirleri, bizim Gagauziya gün-gündän programası yaklaştı sonuna. Taa bir sıra isteerim getirmää sizin aklınıza, ani büün bizdä studiyada bulundu cümnä aktivisti bu Pötr Georgiyeviç Zlatov. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında.